Nyob zoo nawb, kuv coj nej mus saib kuv lub tsev nawb. Kuv lub tsev txom txom nyem zoo li no, tsis khoom los tu kiag. Qhov no tseem tsis yog kuv lub tsev nyob thiab, lub tsev tuaj mus nyob raws neej tsa xwb. Ua peb qhov chaw nyob li nawb. Kuv tus txiv los tsis muaj kwv muaj tij thiab, kuv tsis muaj viv muaj ncaus thiab. Tus me kwv, kuv tso koj zaj nkauj es koj txhob xav li cas rau kuv na, vim tias kuv txom txom nyem kuv muab tso no los kuv lam tso raws li kuv tus txiv txoj kev tu siab xwb na. Qhov no yog lub txaj pw, nyob txom nyem ntsuav xwb os tsoom me phooj ywg. Khaub ncaws ces dai ntsus khaub taws saum tej no yeej tsis los tu li os. Mus tom teb ces muab pam yam twg nqa tag mus li xwb na. Ib xyoo ntuj zeeg ces xyoo no nplej tsis siav, es ib los ces tau ob hnab nplej no xwb, yuav cov noj ib xyoo os tsoom me phooj ywg. Tsis muaj dab tsi kiag, txom nyem tshaj plaws li os. Lub qhov cub nyob no tab sis twb los rauv tsis txog taws li. Muaj lub tsheb maum taus zoo no rau ib caij xwb. Tu siab heev na, tsis muaj kwv tij thiab tsis muaj viv ncaus thiab. Tib lub niag khub vaj khub lug zoo no xwb os. Yus tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj viv muaj ncaus, tsis muaj liaj muaj teb, ces mus nyob txom nyem tshaj plaws. Kuv mus yuav tau kuv tus txiv 17 lub xyoo nkaus na. Tiam sis mas twb tsis muaj ib xyoo uas yuav nyob hauv lub vaj lub tsev li. Mus ua teb tag li xwb, thaum twg mam los mus nyob hauv vaj hauv tsev. Mus saib tog vaj tog tsev, me cooj qaib cooj npua. Tseem kuaj. Hmoob tej tsev toj siab ces zoo li no xwb os tsoom me phooj ywg. Kav liam nws na, kuv tus tis nyab thiab kuv niam na. Tsis ua cas li os, tis dab laug, peb txom nyem ib yam os. Yus yeej txom txom nyem, yus ntsuag ntsuag no ces kav liam mas yus ua tau cas luag saib, xav saib los saib, tsis saib los tseg os. Nyob zoo nej na, kuv lub tsev ces kuv twb tsis khoom los tu, tu nws fab fab, kab vas tsib taug tsis tau sua li. Saum qaum tsev ces zoo li no. Nyob zoo nej na, tus no yog kuv txiv tus muam, nws tsis zoo tes zoo taw thiab nws tseem tsis txawj hais lus thiab na. Nws nyob nyob laus li no los nws ruam ruam tsis muaj neeg yuav nws na, txom txom nyem heev. nej puas pab hlub nws os? Nej pab hlub ces pab txhawb kuv lub YouTube na, es kuv thiaj li zoo siab los. Leej twg hlub txog nws los kuv yeej txaus siab na. Nws pom ib tug neeg tuaj ces nws yeej luag tag li xwb na. Nws nyiam nyiam, hnub nws xav xav hais lus tab sis nws tsis txawj hais lus na. Ib tug laus laus kaus hniav lov tag lawm os, nws tsis zoo tes zoo taw li luag tej os lawm. Tsis muaj txoj hmoo, tsis txawj hais lus thiab, nws niam nws txiv los poob tag es nrog kuv txiv nyob xwb os. Sib ntsib li no xwb na.